Hace un año que salió de la casa donde se crió, pero ya se le olvidó hasta por donde bajó. ¡Ay, hedionda! ¿Qué haremos con la muchacha que se cree de estrato 8? Que no conoce una ruana, no sabe que es un costal, que nunca ha visto una enfalma.